25 July 2023 kwrak salo Kakrabon amchaini Siligati kamio BJP ni kaisa bodol lamsokma panda khaijakha. O pandao CPM tei Tipra Motha yakarwi 68 family tei 197 voter BJP ni bana romphai phiyokha. O pandao narwk okra wngwi phaimanjak phaikha BJP State Vice President borom gwnang Patal Kanya Jamatia tei phaimanjak phaikha MLA borom gwnang Rampada Jamatia akosong. O pandao kok narwkthani o sakha borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia. Tipra Motha Kokborok script no twiwi tongkosong lukurokno haino hai phemlokmani chengphiyokha. Tipra Motha ni chairman MDC Pradyot Kishore Debbarma ni kok waisa khe sao Greater Tipraland, waisa khe sao constitutional solution, tei waisa khe sao interlocutor, tabuk khe haino hai Kokborok script no twiwi wngphiyokjakha. MDC Pradyot Kishore Debbarma ni kok yaphang yarwng si kwrwi hwnwi sakha borom gwnangjwk Patal Kanya Jamatia. Teibo sakha, tabuk khe Tipra Mothani chairman post no yakarwi se MDC Pradyot Kishore Debbarma yakar thangkha hwnwi sakha. Tabuk Tipra Mothani adongrok driver kwrwi rungo achuk laijak hwnwi sakha. Nirok naitongdi choya kwrwi chini thinani mangplikno. BJP halaite parsi. Are komse kom khabaiyani ma rwnai bwle khamere kaisa rwngnangbo. Chini bwkha bahai bo wngnangbo. Eko CPM loge thangle mayo. Chaul goto 2000 theke arombo kore mangna dite agami December 31 tarik porjonto chaul manna. Antyodaya poribare to ekta card-er moddhe ekjon hoile 35 keji manna. হ্যাঁ? মোদি দিয়ে রাখছে। এইগুলি মাথায় ঢোকে না। প্রথম থেকে কয় আমি বিজেপি, আইপিএফটি সরকার, এই কিছু পাইছি না। রেশন কার্ড থাকলেই তো চিনি পাইছে, ডাইল পাইছে, বাকি তো বাদর। Tini CBSE ni pattern no Kokborok no introduce khaikha, nirok saide man. Kokborok no tamo CBSE NCERT board o Kokborok chalu khai rokha. Sabo khaikha? O Kokborok bophuru ni simi demand, 1968 ni simi bolai lai nai se phuru ni simi demand tongmani. Kintu o Kokborok no kebo manyota roya, Kokborok no kebo khagaya. Tabo CBSE board o Kokborok bai porinai hwnwi Modi declare khaikha. Aro tuma Kokborok bai phaikha, aro Kokborok bai phaikha, script no twiwi. Tabo nirok no joto no ma sanai. Tipra Motha ni bumung twi script no twiwi tabo gondogol phunukna nai tongo. Abono joto ni kaham sojak wngdi. Tipra Motha sabo nirok sini na bra? Tipra Motha wngkha khe dopha bai dopha bulai rwnai, walai rwnai, toklai rwnai, rubber bagan sok sanai, bini bihik bwsano romphrenai, sokrenai, abo wngkha Tipra Motha. Tipra Motha ni demand tamo, puila sagra kha Greater Tipraland, boni pore sagra kha constitutional solution, boni pore sagra kha interlocutor phainai, boni sagra kha Roman script phainai, Roman script pore sajanai kwrwi mala, Pradyot chairman yakarwi kharwi thangkha, kwrwi kha. Obo hai tamo mas kaisa hwnkhe kaisa agenda, mas kaisa hwnkhe agenda kaisa kwtal kwtal tubui phainai Tipra Motha tamo chini jonojati elaka o bibranto khai tongo. A bibranto o kebo ta khlaidi, tani hwnkha khe chwng sai mano, Modi jotono twi si kasanani naigo. Nwng Modi no si ma sanwi nai hwnkha khe, nwng oro Modi no kebeng tongkhe mode mano. Yang khe thango Delhi o alliance rwnani hwnwi, Modi bai taikhe hwnwi, yang khe phaikhe chwngno kaso kaso wngwi bulainai toklainai. Hai khe bo alliance de mano. Greater Tipraland to kwmai thangkha na thangkha, tabuk bo nije sosi chairman post no resign rwui kwmai thangkha. Abo rung kwrwi driver rung. Kaham khe khwnadi, Tipra Motha rung kwrwi driver. Twima kotorma bwskango achuk laijak Tipra Motha ni warriors rok, driver si kwrwi. Hai khe rung chole nai? Kharwi thangkha driver, abo si tak si bulai nai, walai nai, toklai nai khe Greater Tipraland manai koi na si tonglaijak. Obo hai butua jug tei kwrwi. Tei kaisa muitu narwdi. Democracy country o, democracy country o jodi rajtantro swmalai sinai hwnkhe, omo hai butua dopha tei kwrwi kha. Democracy country o nwng rajniti ni bisingtwi nini dophano ma tisanai, rajniti ni bisingtwi nwng adai ma khainai. Democracy o se jodi nwng raja songsinai hwnkha khe, raja bo songwi maliya, nini imang bo mwthang liya, kwmai thangnai. Aboni bagwi kwmai tongo. Nwng tabuk sanai de wngnai, na rwnai de wngnai. Boro sanai, Modi no sanai, chini sorkar o ma sanphai. Nwng le rwnai de wngnai, na sannai de wngnai. Sanmang, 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 bikhari khai thangkha de. Tabo joto ni slai bini se uklok le, tabo bo sanai tong kha khe, tei bophro le man sinai, bophro le rwnai ma sinai. Ang bai nirok nang tak swngnai. Nirok nang joto no swngnai, nirok sannai de wngnai, na rwnai de wngnai. Sagra le, je Kokborok businai sagra di. Nirok sannai de wngnai, rwnai de wngnai. Ha? Sannai de wngnai, rwnai de wngnai. Eka tabo rwnai le sabo wngnai ba? Modi si rwma nai bile, Modi loge thang si rwnai bile. Eka bai khe nwng sanai ni loge thangnai ba, Pradyot loge thang khe nwng bikha si ma sanai. Eka nwng tabo rwnai ni loge tongnai, sanai ni loge tongnai. Aswk sani chini borok sai manya de ba. Aboni bagwi de sai je rwmanai ni loge si phaidi, sanai ni loge ta thangdi. Tabo ang kisa joto oro ni kok Kokborok simi bujiya ba Bangla bo. jehetu chini Bangla bhasha bhashi bo tongo, ani rok bo ma sanai. আমি একটা কথা বলতে চাই, ত্রিপুরাতে এখন বিভ্রান্ত ছড়াচ্ছে তিপ্রা মথা নামে। এই বিভ্রান্ততে আমরা কেউ একটিও পা দেবেন না। এই বিভ্রান্ত অলরেডি শেষ হয়ে গেছে। তাদের মাসে একবার করে তাদের এজেন্ডা বদলায়। তাদের কোনো না মূল আছে, না শিকড় আছে, না কোনো আছে। হাওয়াতে ভাসছে, হাওয়াতে আইছে, আবার হাওয়াতে চলে গেছে। একবার বলছে গ্রেটার ত্রিপুরাল্যান্ড, মাসখানেক পরে আবার বলছে কি বলছে কনস্টিটিউশনাল সলিউশন, আবার বলছে কি বলছে ইন্টারলোকিউটর, আবার বলছে রোমান স্ক্রিপ্ট। এখন রোমান স্ক্রিপ্টও পাইলো না, কোনোটাই পাইলো না। এখন চেয়ারম্যান পদ ছেড়ে এখন ভেগে গেছে, ভেগে গেছে গা। এখন নৌকা চালক তো নেই, ড্রাইভার তো নেই, খালি নৌকাতে এখন সবাই বসে আছে কান্দে। কি হবে, কোথায় যাবে? সেজন্যই বলছি, যারা হাওয়াতে রাজনীতি করে তারা হাওয়াতেই উড়ে যায়। এই তিপ্রা মথার কোনো না এক্সিস্টেন্ট কোনো মূল থাকে, না কোনো শিকড় থাকে। তো সেজন্য আমি বলছি, তিপ্রা মথা নামে এখন জনজাতিদের মধ্যে বিভ্রান্ত ছড়াচ্ছে। এই বিভ্রান্তটা কোথা থেকে আছে? এটা সিপিএম এর বি টিম। আমরা সবাই বলি কংগ্রেস সিপিএম এর বি টিম। কংগ্রেস সিপিএম যেটা কাজ করছে, এটাই করছে। এখন মোদী সবাইকে নিয়ে, সকলকে নিয়ে দেশ শৃঙ্খলাতে নিয়ে যাচ্ছে, উন্নতিতে নিয়ে যাচ্ছে। সে সময় তিপ্রা মথার নামক এখন সমাজে প্রতিবন্ধকতা হয়ে দাঁড়িয়েছে। আমরা দেখেছি, আপনারা সবাই দেখেছি, দুনিয়া দেখেছি, অ্যাসেম্বলিতে গিয়ে তারা কিভাবে বিশৃঙ্খলা সৃষ্টি করছে। তো আজকে আমরা সবাই একমত হয়ে এই বিশৃঙ্খলাকে কি করতে হবে? প্রতিরোধ করতে হবে। এখন মোদীর নেতৃত্বাধীন সরকার, সুশৃঙ্খল সরকার, উন্নতি বিকাশের সরকার, সবকে নিয়ে এই বিকাশ সবার কাছে নিয়ে পৌঁছার জন্য ঘর ঘর সুশাসন, এই প্রয়াস অলরেডি চলে গেছে। এখন আমাদের কোথায় কোথায় প্রয়াস বাকি আছে, সেটাকে আমরা আরো সবাই মিলে এই প্রয়াসকে একভাবে আমরা করতে হবে এবং যে বিশ্বাস নিয়ে মোদিজি যে কাজ করছে, এই বিশ্বাস নিয়ে আমরাও কাজ করতে হবে। একের উপরে বিশ্বাস থাকতে হবে, একের উপরে আমরা সহানুভূতি থাকতে হবে, তবে আমাদের মোদির যে আইডিওলজি, ভিশন এবং মিশন সার্থক হবে। আজ আমি অনেক খুশি, আজকে আমাদের কাকরাবন দাদার নেতৃত্বে আজকে 45 বছর পরে কমিউনিস্ট মুক্ত আমরা কাকরাবন গঠন করতে পেরেছি। আগামী দিনে সারা ত্রিপুরাতে আমরা কমিউনিস্ট মুক্ত গঠন করব, বিজেপি সর্বশ্রেষ্ঠ, ত্রিপুরাকে শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা আমরা বানাবো। এই কমিটমেন্ট রেখে আমার ছোট্ট বক্তব্য এখানে শেষ করছি। জয় হিন্দ, বন্দে মাতরম।